Pwede ba doon na tayo sa front? Sa front. Oo, ang angas ng pet ko. Kita mo yung pangalan ng pet ko. Ala. Pag binenta ko to, lalagay ko yan. Kasama sa bali yung padre na. Oo. Ang mahal yan, gago. Nilibot buong school niyan eh. 8 SB ba naman? Bago, nag-record. Ilan ISU natin dyan, sir? 1, 2, 3, 4, 5. Lima lang. 5. Lang. SU. Kota. Sino nagbigay? Paulo. Ay. Ito dalawa. Oh. Tayo po na. Hindi mo pa sinend, bagsik? Wala pa ang picture. Di ko na makasagaso. Wala nang ginawa nyo. Ang pangit naman pag selfie, putang ina. Okay lang, lagi. Selfie ang Pwede nga naka-side view eh. Pwede kaya yan? Parang emo, no? Oo. May eyeliner pa. Tapos sa baba ng picture may nakasulat. Ayun si 90, sorry. Ay, gago din matay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come here. Gago. Yun yan, gago. Pakak. Kasi nagbibigay din. Hindi mo pala ako binihilib. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baby. Tapos nito pare. May phone. Gago ba tayo pumasok ng bihis sa'yo? Dawayan mo, guys. Wala kang image, gago. Tara, pare. May city kayo dyan. More spot sa mukha. Tangan na mo. Asa na MH? Pabasa, Sir Michi. Sir ka na ngayon, Tangina ka. Sir ka na pala ngayon. Ito lang ako, abang-abang lang. Ito, bagsik ko. Barcode, Dito, gago. Saan? Abangan mo. Papunta na dyan. Ay, nag-stop. More spot sa mukha. Nag-SP, gago. Ay, nag-telen. Gagong bilis na oras, 54 na. Ako ng pare. City malupit. Sino tong scene? Nimrod data yan. 39 lang tayo. Sige. Kalaban pa din. Parehas 39, no? Wala daw sila. Saibo tayo na mo. Ito Wala. pala. Si Sai ba to?
Wala nga, gago. Yung sayo. Saiden. Sino Andyan na. nagamit ng Jesus? Andiyan si Secretary ah. Andyan naman si Sai eh. Chat niya si Toyota, sabi niya wala magko-command. The floor is yours. 5 na. MMR is life, bitch. Boy, nihapo si Ropa. Paubos talaga yung MMR mo, gago. Gogo. Kawawa si RYZ. Hinapo. Yan pala si Michi, may BL. Pag po. Narinig ka, boss Sai. Ayan pala, Sai din oh. Tara, lipat. Wala ko autopats. Tara, tara. Ano po sino kaaway mo kagabi? Nag-aaway mga magugulang ah. Pare-paras kayo nagugulangan ba? Nag-aaway pa kaya? Awa talaga. Tangin na. Yung mga nagpapa-MMR dyan, boy. Bahala kayo magulangan, boy. Huwag lang kayo magalit sa mga kapwa nyo. Sa mga kapwa nyo magulang. Huwag kayong gagawa ng issue sa mga kapwa nyo magulang, boy. Kasi, ako, commander ako, boy. Pag nababasag tayo, syempre, nasa akin talaga ang bad trip, base. Ganto, makinig muna kayo, boy. Makinig kayo. Yung mga nagugulangan dyan, ang ingay naman yun. Yung mga nagugulangan dyan, wala kang pakialam, boy, kahit maggulangan kayo. Basta wag lang tayo mababasag lagi, boy. Hindi naman ako nagda-drop name, di ba? Pag nakikita ko yung nagugulangan kayo, nagda-drop name ba, boy? Hindi naman ako nagda-drop name eh. Tapos kayo, bigla kayo magmamic, mag-aaway kayo. Pangit yung ganun, boy. Bago kayo ng issue eh. Pataka na, issuean kayo na ibang school niyan. Sabihin Kaya kayo, wala namang kaaway kapon, boy. Sino Okay ba may na. sabi may kaaway ako? Nakikita ko nga kayo nagugulangan, dinadrop name ko ba kayo, boy? Bakit nanggugulang ba ako? Kasarap nga ako ah. Yung ko, nasa sa inyo kung tatamaan kayo, base, di ba? 35 dates nga ako kagabi. Bala, hindi ko naman kayo inobliga mag-front. Kaya nga wala naman ako sinabing may kalaban ako kagabi, boy. Tulong sa front, boy. Wala akong kaaway kagabi, boy. Ramdam nyo lang. Ano eh? Alam mo kung saan ako na-blood kagabi? Ang Papayami mo. ina mo kakasi, matulog ka na. Record niya, boy. Pagkakampi, nakakama kayo maggulangan dyan, kaya nga ako nagpaw eh. Mag-aaway kayo. Oo, si. Ay, CD boy, save na kayo. $500 na lang, ano ba? Bago bigyan mo akin, Piren. Bigyan mo akin, bes. Meron sila rin eh. Save na kayo, bili na kayo CD ah. Tara, tapak mid, bay. Angat na rito, bay. Pasok mid. Pasok mid, tara, pasok mid. Tangin, ang tagal ng loading. Pasok mid, base, dali. Pasok mid, bay. Tara, miss tayo, bay. Abon na lang ah. Tara. Dito, tara, baba.
Nag-RG pa yung kalaban. Patara. Damit. Image na kayo dyan sa taas. Baba muna. Wala mo na mag-image sa baba. Ayun, tat naman. Palabas lang. Image na ba eh? Trapar! 3, par. Lower nga lang muna ba, hindi pumasok. Lower lang. Balik nga low mid, balik. Si Choco. Balik low mid ba eh? Image tabes. Trapel. 3. Tuan pel. Angat boy. Gaya angat lang ah. Angat pala maragdan boy. Pag angat yung pesto kayo damo. Kaliwa. Pesto. Harap bilog ah. Pesto muna. Pa-MH ako ulit dito boy. Nipis natin ah. MH lang muna. Wala mo natutulak boy. Lalabasan lang tayo. Tara 3 to. Tara tulak 1. Up. Tulak boy 2. Up. Kaya tulak pa. Dali pabas. O makro ko lang. Makro. May namatay ba? Gasolinahan bes. Tara 3 to. Tara gasolinahan boy. Gasolinahan lang. Babal gasolinahan bes. Saan sila patulakan nyo? Makarabis. Mambres boy. MH tayo bes. MH tayo. Sumapal pa sa amin. Sumapal pa daw kalaban sa atin boy. Tara makro ko. Kaliwa. Agdan boy. Angat agdan. 3. Tuwa na agdan. Yan sila. Angat na boy. Liban pa mid. Liban. Mid west. Mid. Yan sila boy. Baka mabututan kayo ha. Arko. Arko bes. Arko boy. Arko. Angat ha. Eh no. Sinusundan tayo ng mga tanga. Dito lang. Upper lang boy. Baka makakasalubong natin Phoenix dito. Sino nandun? Wala. Ay, may staba. Par. Dali. 3. Ton par. Ito na Phoenix ready 1. Up. Ganun. Up. Tulak pa bes. Tulak pa. Par pa boy. Par bilis. Maliligo na kayo ng chaos ha. Tulak pa. Par. Makro. Upper agad boy. Upper. Yan sila gago. Wala sila kalaro. Dito tayo bes. Sinabol nila HR sa baba. Dito tayo. Wait lang bes ha. Press natin, miss tayo, babalik tayo pa mid. 3 to trap, balik pa mid boy. Pa mid, diyan sila wala kalaro. Pukay nyo na niya, tumulak mga bading. At tara, liban, arko, miss. Arko. Yan sila boy. Geliban pa, pel. Yan sila wala kalaro boy. Pel. El Tiger. Ay, mabad trip yung mga tanga, pukay nyo. Pel tayo boy, mga tanga, dyan. Atara, MS boy, baba tayo. 3, tatra baba, tulak na bilog guys. Bilog. Up yung 8 ton. Is 2. Tulak pa. Naglabasan yung EPS ha. Bas, reso pa tayo boy, makro ka. Dali, andyan na ata. Bas. Reso pa tayo, gago, nipis na. Sisay mo ha boy. Pasali. Dali, andyan na boy ha. Makro ka, dikit pas. Sila papatuluakan niya boss ha. Salubong lang konti, yung mga gusto pamarod guys. Andyan sa dumo. Tara, ready, 3 to trapus 1. Up, tulak boy, 2. Up, tulak. Dali, wasak na boy. Wasak yung base. Puking ina nyo. Balik bilog ha. Pasok kayo yung mga namatay, baka na yung battery. Kon, balik bilog boy. Balik, ito, 8. Bas lang, 7. 6, bas lang boy, 5. Itabol na, tulak, 3 to trapus 1. Up, tulak. Tulak niyo bilog. Dali, lalabas tayo, base. Tulak pa bilog. Tulak pa, labas. Yan, labas na boy. Pukin lang inabala kayo. Iwanan ko na kayo. Papayami maro. Tapak mid boy. Sali niyo ako muna parte yung gitara boy. Nasa nerds oh. Sino ka parte nun? Okay na? Tapak mid. 3 to tara pasok mid. Diyan sila. Ayoko sila laro. Ang babaho nila boy. Pasok mid boy.
Mid. Tara, ayun na. MS Tabay. Tara na, 3 to tara ka tagdan kanan bis. Wag na mga, tangat, kanan. Dawa, dali, abuto tayo boy. Takbo. Okay na, ina nyo, tumabol kayo rito, mga tanga, ang babaho nyo. Par, boy, dali, tapalan nyo yung crossing bis. Tapalan nyo, wala magpipete sa crossing tayo. Crossing, harap, 3, 2, push na 1. Tulak bes, 2. Ay, gago bes, tulak bes. Tulak, bilog, may HR pa, bilog ha. Bilog, pasok R. Bas lang, dali, gago, maliliko na kayo dyan, tama na ang base. Bas. Kilas nila? Naklas nila? Ang dami nagapang, tigit nga muna. Harap na, ready, H. 3 to push 1. Up! Gago kayo, tatagal. Andyan na, hapon yung mga tanga. Wala kang kalaro, putang ina yun. Walang scouter, gago, bulag. Putang ina mo, walang scouter. Diles, pasok ka rin naman tayo, bes. Reso tayo. Wala na scouter, wala pang utak, kawawa. MX Taboy. Dikit nga muna. Tang ina. Si Killer Eye po, hintayin natin. MX Taboy. Sa pas. Baba, 3. Ton, baba, bis. Baba. Sa L lahat. Boy, tagos na L. Lower L tayo, pakapal, Gabe. Tagos nyo. Lower L tayo, papal. Lower L. Tang ina mo, tayo naman nakakapal na. Lower L, bes. Dito na, MH, guys. Angat. 3 to, terangat muna. Papalan sa taas, bes, ha? Papalan sa taas. Walang susubsob. Nandyan sila. Papalang, makro. Makro, bes. Gilang, wait lang, boy. Wait lang. Tara, angat tagdan. Wag na, ayan nyo na. 3. Ito, angat, dali. Makakat kayo, boy, ha? Gago, sino yun? Si Isu? Angat, tangina mo rin, liban mid. Ayan sila, pala pangina. Mid, boy. Mid, ready, 3. Wag, harap ligad. Dito lang tayo. Wait lang natin, ha. Emish nga. Arko. 3 to tara, Arko. Dali, Arko. Gagabal na lang tayo, boy. May stress, eh. Andiyan na sila. Baba nga, 3 ton. Tara, baba, 1. Baba, bes, 2. Baba, dali, harap kanan, nandiyan sila atras, makro ko. Dali, 3. Tuwa ka na 1. Putang ina mo ipit, sorry guys. May HR sa likod ng po. Palag na lang, bye. Lang yan. Dahan, guys, palag na lang, boy. May portal dyan malapit sa ano, ha. Tapang mid nga. Tapang mid, bilis. Unahan natin pumasok yung namatay nila, boy. Tapang mid. Sasabayan tayo ng Phoenix. Pigay nyo kay Phoenix. Tapang mid. Tapakal, boy. Tapakal. Tara, 3 to tara, pasok, Elbes. Dali, pasok, El. 8. 7. 6, lalabas to. 5, MH nga. MH, boy. Binga. Tara, tulak, 3. Tara, push. Push, boy. Push nyo. Lower agdan na, ready 1. Up, gabol pa. Angat na, 3. Kung angat. Angat lang muna, wala tutulak. Yun lang, tinulak na. Ayun na, 3 to tapos na 1. Up, ganun dyan na kayo. Bahala kayo dyan. Balag, atras na, boy. Bessie, nasa baba yung kalaban na yun, oh. Dito lang, makro ko lang. Resin nyo pa tayo, dali. Tapal tayo rito. Nasa L sila yun, oh. Umarko, yung mga pangit. Nagil sila. MS tayo, bes, ha? Dikit. Dikit, boy. Atras tayo, bes, makro. Ay, ito na tayo, eh. Wait lang, ha. Pumasok yung Phoenix. Dito lang tayo, boy. Dito lang, tapal, boy. Ready, tapal, 1. Gago na ulo na to. Tapal, bes. Baba, tulak, bes. Tulak, babalat. Pakapal sa makro ko. May Phoenix. Bilog, 3. Tulak, 1. Puking ina nyo. Dali, aray ko, putang ina mo naman. Naputay ako ng HR. Palag na lang, boy. Baka na, wala papasok ng L. Nandiyan na naman yung KS, boy. Tabang mid lang. Labas lang mga FS, gago. Nandiyan na yung KS, boy. Takbo nyo na, tabang mid. MMR lang tayo ngayong gabi, guys. Tabang mid. Labas na, guys, ha. Tabang mid. SP na yung mamamatay. 3 to trapasok. Dali, pasok, boy. Yan sila maulol. Puwing na, walang scouter yung mga tanga. Baliwin natin, base. May tayo. Ako may stress, eh. Ang self point. Kanan, 3. Tuwang kanan na, dali. Habol sila, oh. Kanan, boy. Kanan. Tapalan nyo agad yung anak. Tama. Okay.
Ano pa? Baka masalubong natin Phoenix ba? Tara sa konti. Tara. Babado ba? Okay, kano pa boy? Kano pa? Ito. Crossing muna, papal. Crossing. 3 to tara push. Ready? 1. Up, tulak base. Tulak 2. Up, tulak hanggang bas. Nasa likod na yung Chaos. Dali, tulak pa hanggang bilog. Miss pa lang. Boy. Bilog. May Chaos pa. May HR pa pala. Bilog. Besi. Bilog. Ang tagal nyo, bes. Dali. Bilog. Gago, may iwa ko. Ilalabas ko to. Bilog, harap. Nandyan na sila. Pasok ka rin mga namatay. Pasok ka rin namatay, bes. Pasok ka. Boben, miss tayo, boy. Nakita nila yung Phoenix base. Tara, 3. Ton, galaw na. Kaliwagdan, boy. Angat. Kaliwa. Dali. Angat. Liban. Wala na, tangin. Gago, pinasok ata sa Discord. Sa amin nila kayo kong flash base. Dali. Angat. Arco base, 3 to try arco muna. Scouted ta, sumilip. Arco muna, boy. Papaw palayo, guys. Arco pa, papayami siya dito. Hindi mo Atras nga. Emis ta. Dapat doon ka. Wait lang, base. Kita na tayo, boy. Kita lang nga. Tangina kasi ba't dyan na ayaw, boy? Tulak pa, pael. Pukin ang ina, wala naman ako makakaro dun eh. Pael, boy, upper. Dali. Tara, tulak tayo bilog ha. In 3, 2, bilog. Tulak na, nandiyan na sila, bis. Tulak, bilog, 1. Up, tulak nyo, yung medico 2. Up, putang ina, na-explosion ako. yung medic kakabihin. Bobo mo, bray. Puking ina ka. Boy, ano na? Putang ina, ba't nagpail agad kasi yung iba, boy? Pinatay ng HR ang puta. Dapat pipita natin, bababayin ko yun eh. Pukin ang ina nyo. Awawa. Sinalubong niya eh, kamag-anak niya ba yun? Kung dumingit kayo sa macro, boy, tapakil. Tanginang yan. Tapakil nga. Sinalubong kasi ang puta, kills na maay masyado, gar. 3 to tara, pasok, Pasok, dali, emis ta 8. 7, bilog lang ha. 6, bilog lang. 5, tulak tayo ha. Tara, 3, 2, tara, push. Ready 1. Dali, may shot sa likod na 2. Tulak na base, tulak pa. Palawarag na, nangatin natin to. Lower. 3, 2, langat na, may Phoenix 1. Pangat boy, maliligro na 2. Pangat, tulak na, pasukin nyo na base. Tulak pa, pasok pa boy. Pasok, reso pa tayo ha. Balik, apparel. Balik, apparel boy, reso pa tayo. Ina, wala akong napatay ito. Press. Damage tayo, bes. Dito lang dito lang, boy. Boy, tingit lang, makakro. Huwag kasi kayo maghanap ng kalaban. Ina nyo, kayo nyo ako susunod. Palang puta. Ito lang, pumasok Phoenix sa Elboy. Ayan, sasabihin ko na. Para alam nyo. Tara, tulak bilog. 3, 2, 1, tulak bilog, boy. Tulak, kaliwat kanan, bes. Tulak nyo na, tulak bilog. Ready 1. Up. Yung kaya next, 2. Up. Dali, nasa likod na natin. Bilog. Bilog, pares mga bes. Bilog. Pasok kayo naman tayo, makakaro ko, dikit. Pabay bit lang. Dikit, bes. Dikit, kaya sila. Dikit lang, huwag yung sasalubungin yung medic, pakibayan. Yung medic boy, pakibayan. Huwag nyo dikitan. Makakaro. Nasa pedestal sila. Patay yung medic ha, nasa gitna yun, no? Putang, ina mo kang aso ah. Dito lang tayo, boy. Ay, sila dyan. Dito lang tayo, makakaro ha. Nintay nila po aso yung Phoenix ha. Tutulak na ha. Tara, 3. Wait. Buka lang. Sila pa push nyo, boy. 3, 2, tara push. Ready 1. Tatali ko na HR, boy. Okay, masyado lumabag ha. Dali. Tulak, pass. Tangina na, yung naman agad ako, boy. Ano na? Tangina, walang gustong tumahichi ng mga epis na nagpuprota. Hindi dapat. Baka na, boy. Mga naka-heavy. Ban. Tapal, best. Tagal yung mag-sumugod ng HR. Tapal. Ban, patay nyo. Ay, pinapatay na kayo, best. Puking ina. Kailangan ni command. Tapal lang. Wala, hindi pumasok. Hindi sumunod. Patay nyo yung HR ah. Hindi sumunod.
Ito, nasa mediation. Lipat mid nga, best lipat mid. Ayun na pala, nandiyan na pala. Tapakal, boy. Tapakal. Tara 3 to, tara pasok L. Pasok L, full pops tayo ha, dali 8. Okay, maliliguran ulit sila, miss. Hindi na, wala scout rin. Ay, miss tayo, boy. Phoenix. Nakita na nila. Paro, best. Dito lang ah. Putang inang Phoenix to, gag. Dito lang muna, best. Dito lang. Dito lang. Paro, sila pa po niyo, boy. Ayan yung mga EPS natin mag-iudyan dyan tikiton. Bobo yan pa. Dito lang tayo, bes. Wag lang, ayan nga. Gilang, dito lang tayo, boy. Abang lang. Sila papush niyo, boy. Ayaw ko pumush. Wala akong kasama pag pumupush eh. Dito lang tayo. Atara, miss nga. Atara, 3, 2, 1, push, bes. Push, makro. Tulak na. Nag-press na. Tulak na. Wag. Kanan. Kanan, boy, ha. Kanan. Makro. 3, 2, 1 na. Push na, boy. Ready. Tulak na. Tulak naman. Up, gago, naguluhan na rin sila. Ako rin, 2. Up, yung kayo sa gitna. Yung Phoenix, nagdan, baba. Ready, 1. Up. 2. Up. Ang ina, namumulis na rin yung Phoenix. Klaseng base, bahala na sa buhay nyo. Freestyle. Tagtag-tag freestyle po. Super fast cut, putang ina mo. Wasak, bilog yan, boy. Best penga kasi dito na tropa. Ayoko na, labas na dyan yung boy. Tabang Midgar, pukin ang ina mo. Ang hirap. Ang hirap mag-Jesus, boy. Ako na ito, pasok mid, boy. Pasok mid. Bakit kasi ito hawa? Best potang ina. Tapos ako mag-command. Pasok mid, boy. Nakita nyo ako nasa likod, boy. Nagmamakara. MH, boy. MH. Tara, 3, 2, tara, alwa. Kanan, bes. Ayan sila dyan, pukin ang ina nyo. Kalaro yung mga pangit ng babaho niyan. Kanan, boy. Kanan, boba. Gago, kukunin natin yung switch base. Kanan, ina. Tinan mo, baka kunin yung switch natin, ha. Giya mo, kanila na yan, puking ina nila. Kanan, makro. Tara, tulak, Phoenix 3 to, tara, tulak 1. Tulak nila, boy, mapaplas tayo, 2. Guys, tornado yun, sino yun? Tulak pa, dali, pabas. Patay ako, boy, baka umangat, ha. Nagsisidge ata, pabas. Yeah, bas, sarap likod, boy. Nagsisidge ata, wala na mag-MH, best. Patay niyo yung grind slave, oh. Nagsisige. Gago, nilaro yung siege. Ay, hindi, harap, boy, Batros dito, Gyutaro. Puking naman nandyan. Harap, ready, 1. Up, puking Gagawa mo ron, my friend. Shit. Okay, kapag pabilog, boy. Potang ina. Ready, labas, 3 to, tara labas, sync na. Kita niyan, boy? Potang ina kasi nakita ay doon kasi. Kawawa. Tapak mid. Lala, puking ina. Tapak mid, boy. Hindi ako makalaro ng maayos. Tang ina. 3 to, tara, pasok mid. O, yung record na. Pasok mid, boy. Tang ina, hirap pag walang nen kasi, boy, eh. MH tayo, boy. Kaliwa, bes. 3 to, tara, walang MH. Party ka. Wait lang. Uy, wait lang. Hello? 3, 2, 1, tara, kaliwa. Dali. Hard left nga, boy. Hard left. Hard left, base. Hard left. Dito lang, kanto, boy. Kanto lang, base. Wag na kayo bumuka para hindi tayo nakita. Sumid ba? Harap likod na. Emis nga. Harap likod. Nasa mid. Ayan na. 3, 2, 1. Tulak na mo. Ready. Tulak na mo. Up. Damo base. Damo 2. Up. Putak ina mo. Naiyon na naman agad ako. Diba? Hirap pag di ako front boy. Pahing ina. Hindi ko nakikita yung nangyayari. Baka na, boy, tangina mo, saging na yung kayo. Tapal. Baka na. Labas yun lang, boy. Pigil natin na sa labas. Tapal. Dito, tara, pasol, boy. Pasol. Bilis. Pasol. MH ka. MH na agad, boy. Habang na agad tayo. Hindi kompleto ba? Doon ulit. 3, 2, 1, takbo na. Doon ulit. Doon sa pinagklasingan, boy. Pamit. Dali. Pamit pa.
Pamit. Wala. Pamit para doon. Up. Gago nagtakbuhan yung kayo sa puta. Okay, pamit pa. Pedes lang boy. Patay niyo lang itong mga to. Ang bibilis magsitakbo po. Tanga nakita agad tayo ng medic boy. Pedes lang. Best pedes. Asan na iba? Tangina. Bakit? Diretso sa... Lumabas? Lumabas yung chaos gago. Mid lang tayo ba? Dito lang. Atrapael! Balik! 3! Tom, balik! Ambulansya lang boy ha! Balik! Makro boy! Makro! Gasolinahan nga lang. Gasolinahan lang bes. Gasolinahan lang. Tulak tayo bilag boy! 3! Tulak na bilag! Tulak bilag! Bilag! Andito na yung mga pagkain Phoenix na doon! Up! Yung kayo next boy! Papansi 2! Up! Tulak pa! Putang ina! Dali! Tulak! Bilog! Reso pa tayo boy! Bilog lahat! Wala may iwa pa tepes! Boy! Nandiyan sa likod! Dali! Bes! Bilog! Labog nyo! Likod ng bilog! Likod ng bilog boy! Likod ng bilog! Harap dyan ha! Likod ng bilog! Pabel! Bes! Pabel! Ready! 3 to tapos 1! Dali! Unahan nyo boy! 2! Tulak kayo dyan! Putang ina nung kanan! Bis! Huwag nyo masyadong salubungan! Bis! Tang ina nandiyan na kayo sa baso! Palag pa boy! Palag pa! Makinig! Gar! Labas na nandiyan yung Phoenix oh. Boy! Makinig kayo boy! Tang ina lugi tayo sa bilang ha! Makinig kayo! Pag sinabi likod ng bilog, antay bilang pagpapapush! Tang ina naman oh! Kaya natin long range yan hindi natin kaya ratratan yan boy! Tapang mid! Kailangan natin mag-sync! Huwag na kayo pumrod boy! 3 tara pasok mid boy! Pag maasin nyo tsaka kayo pumrod! Galaan nyo ah! Di nyo ba alam yung gusto kong gameplay ngayon boy? Pasok mid! MH na! Galaw! 3! Tuwang kaliwa! MH na lang doon na buff space! Tangina yung iba wala pang MH kami kumpleto na buffs boy! Putang na pwede na mag-max lure eh! Galaw babay! Yung iba nagdodrop pa lang ng box ang potik! Makro ito! 3! 2 tapos 1! Up! Max range 2! Diba? Kinakina nyo! Max range na to gar! Tulak pa! HR pa! Dala kanan boy! Kalawan! Up! 2! 3! Tulak bilang boy! Ready! 3 to trapa bilog! Tang inang dami ko ng side sa katawan boy! Makro! Bilog! Bas! Pasok ka agad na matay boy! Pasok El! Bilisan nyo boy! Andiyan yung keso! Pasok El boy! Pasok El! Dali! Makro boy! Makro ko! Pasok be! Sarap! Likod! Phoenix 1! Pasok kayo dito boy! Kala na kayo! Pukinang ina mo! Tagal na magsipasok. Please, puking ina. Labas na. Dahil pinalabas ko na lang. Labas na, wala papasok na. Tapakel. Tagal magsipasok. Boy, tapak agad, Elvis. Tapakel. Makasarayin lang tayo. Tapakel. 3 itong trapasok, El. Pasok, El. Dali. 8. 7 6 MS nga. Kaya dito lang tayo sa bilag ha. Dito tayo sa bilag bay. Tama. Mga robes. Tra 3. Tulak hanggang bas lang. Bas lang boy. Yuy. Ano ba yan? Dito lang bes. Tara tulak. Gasolinahan 3. Ito ang gasolinahan bes. Gasolinahan. Lubugin nyo ha to. Gasolinahan pa. Gasolinahan. Dama. Tulak dama. Dali. Papitis na bes. Hello? Papetis na! Tulak hanggang bilog boy! Tulak! Lalabas na itong mga HR boy! Tulak pa! Tulak! Makro ko! 3! 2! Tara! Push! Bilag! Andiyan na kayo! Diwan! Up! Tulak bilag! 2! Up! Tulak pa! Bes! Bilog! Nasa bilog na ako ha! Nasa bilog na boy! Nasa bilog na bes! Okay, nasa bilog na boy! Bilog bes! Walang kasama! Okay. Kawawa! Iwanan nyo na yung isa-isa base, puking ina. Lahat nakita nyo nang gumagapang yan eh. Tapang mid nga boy, ang tagal na kasi sumunod eh. Ayun, pang ina, patigay ng HR. Ang ina. Tapak mid. Tapakel boy. Ayaw nyo pumalag ng PK, pukin ang inang yan. Tapakel, bilis! 3 to trapaso El boy. Paso El. Compress. Kamista ha? Makro ko. Gasolina tulak 3. Kontra tulak. Gasolina ng base. Makro tingin oh. Tulak gasolina nandyan ha.
Gasolinan ba ito? Lower ragdan. 3 to trapus. Ready 1. Up, tulak ni base. 2. Up, key. Tulak ni pa, boy. Lower ragdan na, lower ragdan, Phoenix, boy. Putang ina, abot ako. Abot ako. Putang ina, cancel yung tayo, Chico, base. Palag pa, boy. Lower ragdan, boy. Lower ragdan, papamid tayo. Gelya mo. Dan pa, boy, macro, boy. Wala na. Sumama ko, pili. Base, gago. Tapak ko yung mga namatay, base. Takbo, maburat. Boy, nang ina, pumasok. Wait lang, bes, nakaiwa ko po, yung ina. Okay, pasok kayo mid, boy, para makabox na kaya. Pasok kayo mid. Wala nga, maglalabas lang, nakaiwa ka, bes, eh. Tagal to. Okay, ina. Ito nawawala ng Q dito sa mga putang ina, mga mababaho na to. Pasok mid, boy. Pasok mid. Tang ina na ting, lumabas ting, kala mo talaga nakakauna, eh, no? Pasigat ka, ting. Okay, ina mo. Mista. 3 ito, kala. Angat, tagdan ka lang, boy. Ito, kaya angatin nyo man. Up, putong ini, nabangan tayo na HR, boy. Gago na, nakataap kayo, bis, ha. O, lower lang, reso pa tayo, boy. Kita si Killer Eye, gago naman tayo. O, angat na, angat. Angat, bis, angat na. Super pass cut. Bakit ginamita mo na naman nakatalads ng Killer Eye? Pukin ang ina mo, eh. Angat, compress. Papemit nyo rito sa... MH. Dito lang, ha. Dito lang, bes. Dito na tayo kita. Baka umangat, boy. Andyan na, umangat na. Liliban tayo. 3. Liban. Salpukan to, boy, ha. Salpukan, liban. Uy, tulak. Tangina. Tulak, bes. Natalikod. Tulak na, ready 1. Up, tutubuta sa 2. Up, tutok. Baba, bes. Hindi makasipa yung mga yan. Besi. Tumulak kayo. Pukin ang ina nyo. Tulak. Bilog. Aray ko. Reso ako. Dali, may bilog, may pilik sa bilog, ha. Tara, Nel, may MS ka nito. O, tara, penga sync, macro ka. Tara, 3 to, tapos 1. Up, ito. Super pass cut. Puking ina mo. Tulak. Dali, isang pumasok ngayon, sistema. Atras, boy, atras. Angat, teacher, para diwan. Up. Kago, nandiyan yung KS boy sa bilog. Angat na, puking ina, bahala kayo dyan. Takbo! Puking ang ina mo, pilin. Tapak, medyo mo tayo, dali. Liban, macro, guys. Wala na, kasing. Wala na, takbo na, pilin, gago. Tapak, medyo matay. SP nyo na yan, pag kinabot na kayo, puking ina nyo. Ito, super pass ka to. Pilin, patay nyan. Putang ina mo, gago, nasa likod na pala, pilin. Labas kayo, boy. Tang ina mo, pilin, nasa likod na pala. Tapak mid, boy. Nagawa niyo 13G, sali niyo kami na. Tapak mid. Boy, yung mga pinipigay naman sa labas, pumalag naman kayo. Okay na ina, para ay walang patsa. Wala naman city yung sorder, no? Tapakar. Tapakar, 3 to, pasok. Asabay Phoenix. Pasok, dali 8. 7, MH, parating kayo sa 5. 4, likod bilog. 3. 2, ready, 1. Up, likod bilog mo na, boy, pakilinis. Likod bilog, harap-bas, saan dyan na, boy. Harap-bas, ready, tulak tayo. 3, kontrapus 1. Up, gago na, tornado ni Jesus. Tinornado ni Papa Jesus. Gago kayo, niyo na naman ako neto. Putang ina neto. Lumubog na nga ako, eh. Ang inang kuya, di nawawala. Okay, palag pa, boy. Palag pa, bes. Palag pa, boy. Ilang. Tapakil, bes. Tapakil, yan sila. Labas na. Tapakil tayo, dali. Tapakil, ha? Lugi nga kami, marami kaming EPS, boy. Dami pang tulala. 3 to, tara, pasok, El. Pasok, El. Sana kung lahat ng EPS namin nag-iwi, hindi naman, eh. Ay, pantulalang brawler. MH. Tara, 3. Tuan, galaw, agdan. Agdan, dali. Yung Phoenix, boy. Agdan. Angat, bes. Angat, liban na. Tinatakbuhan talaga tayo ng Phoenix, boy. Pag sa kanila, palag. Okay. Ano to? Diba, na-permit lang. Gising na naman si Tulin. Cargo nga. 3 to, tara, cargo. Nawala yung Phoenix, boy. Baba. Saan yan? Sa mid. Galing ara. Ito, say. Harap! Harap, boy! Tulak! 3 to, tapos na! Tulak na! Tulak, bilisan nyo! Nasa likod ng chaos! Macro ko! Harap likod! Reso patay! Hindi nila alam saan tayo nag-class piece. Andito na pala Phoenix ang pota. Reso patay, bes!
Sige lang, pag nakita nyo, harapan nyo lang, huwag nyo muna tulak, please. Makro, MH nga. MH, baba. Baba mid, 3. Tuan, baba mid. Skating. Skating, wala sisilip ng bilog, boy. Pupush tayo bilog, ha. Tara, 3. Tuan, bilog, best. Kaliwat ka na, tulak na, ready, 1. Up. Yung Kenneth sa 2. Tang, kahit chico na base, bakit? Ayaw, isipahin yung front. Asok mid, boy. Asok mid, dali. Pasok mid. Kawawa yung Phoenix, gago, di mo kalaro. Pasok mid, damage na, boy. Tralo agad, 3, 2, tralo, ala. Tangina. Dito lang. Makara lang. Hindi na alam gagawin ni Kel. Dito lang, boy. Dito lang, bes. Atras pa, pedes. Atras pa, pedes, please. Dito na mag-box, dali. Sila pupush ng bilog, ha. Taas HR saya. Okay, bes. Wait lang, kita na tayo ni Aso. Pugi lang ina mo. Aso. Atrangatin natin Acer ba, ha? Ready? 3 to trangat kalawa. Wala, lumipat. Atrangat tayo, lilibang tayo. Arko tayo, pupush natin Acer bes, ha? Tara, 3. Wag. Gagawin dyan. Hintay natin, baba nga. Baba, bes. Nandiyan yung Phoenix sa bilog, eh. Kaso pag tayo pinush ng Phoenix boy, atras ka, ha? Wait lang, bes. Pag pinis tayo ng Phoenix at Trash kayo, boy, sa lubungin ka mag-anak niya. Sa damo natin dalhin yung Clash base. Dito ta. Ay, nata. Dagdan, grito, tulak sa ayos, base. Tulak. Angat agad, ha. Angat, ready, 1. Pakat, boy. Angat lang muna. Tapal butas. Tapal, ayun na, lalabas siya na. Tapal pa. 3, 2, tapos na, boy. Tulak, 1. Dali, balik ko na tayo ng Phoenix, boy. Tulak, base. Putang ina mo, wasak tayo. Dapat yung Phoenix kinain natin, sorry. Wrong decision, puking ina. Ang bobo ng commander niya, guys. Wait lang. Bigay mo na, bumaba yung board. Puking na ka na, magsipaki kay boy. Phoenix na nalo nga. Bigay kay boy. Tapak mid, ha. Gepigay nyo pa. Tapak mid, guys. Tapak mid, guys. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, boy. MH tayo lahat, ha. Dali 8, 7, 6. Bilog lang, ha. Yakin sila, may Phoenix yan. Bilog lang, 3. Babalik, ha. Push nga, 3, 2, 1, tulak, 1. Up. Tong ina mo, tinatay mo kung burat ka. Poke ng ina nyo. Mga tanga. Ubus pa, boy. Makro ka balik bilog, 1. Up. 2. Bilog pa, base. Bilog pa, boy. Palag pa, bilog, oh. Bilog pa. Pengen pa kasi. Pasok mid agad din namatay, boy. Wag na, lalabas na ta. Tangin ang dami ko. Yung labas na, ang dami kong. Tangin na, naka-petri pa ako, eh. Yung petri weekend ang puta. Tangin. Kawawa, pukin ang ina na ito. Mga babaho na to. Tapakan, boy. Saan yan? Tapakar. Wag. Karta. Wait lang, baka pwede tayong bumalik na mid. Wala mo na papasok, ah. Tapak mid, bilis. Tapak mid, 3. Kontra, pasok mid, boy. Pasok mid, dali, pasok mid, 8. 7. 6. Yeah, dito lang, best. Dito lang. MS Tiger. Dito lang, ha. Dito lang, boy. Macro hard right nga. Pag pumus sila, posisyon nyo rin, ha. 3 to kanan. Kanan, boy, kanan. Pag pumus siya, harap. Macro, kanan pa. Papedis. Kanan pa, boy. Kanan pa, yung Phoenix sa taas, oh. Kanan pa, pedis, boy, harap likod. Ay, naku, daming gumagapang doon, base. Ay. Dito lang, bes. Dito lang, ha. Ready, angatin natin Phoenix, boy, Macro. Wag, ha. Wag mo na. Tangina na itong aso na to, eh. Ragdan, 3, tatra, ragdan. Damo HR saya. Angat, Phoenix, boy. Angat, tulak, ready, 1. Tutok lang butas, boy, 2. Putang. Dali, push nyo, pasok kayo sa loob, andyan na yung keso. Pasok sa loob. Tapa lang, uy, Macro ko, base. Dito lang, Macro ko lang. Tapa lang, nature, oh. Tapa lang. Dito lang. Sino hinahanap to, chaos? Ito na, tapal, boy. Tapal, ha. Tapal, best. Macro ko lang. Huwag kayo dyan sa butas, boy, ha. Tapa lang, sila papasukin nyo. Reso nyo Israel, base, oh. Reso nyo. Boy, reso nyo si Galpo. Gago, bumangon. Yun lang, tangina. Ba't bumangon ka, panot? Harap lang, best. MH ta. Dito lang, ha. Tutok butas lang, guys. Sila papusin nyo. Kinukulit sila. Yung medic sa gitna, oh. Gilang, dito lang, boy. Gago, hindi nyo kayang ginagawa ko, boy.
Ako lang may gaya nun, Gar. Ayun naman. Up. 2. Ginagina mga tanga. Tangina natin bumangon pa nun eh. Solid ka. Tara, pasok mid dito, Mick. Baba, mid, boy. Likod ay siya, ay Phoenix saya. Sige, baba, HR skate. saya. Kanan, makro, makinig. HR side pushing, HR. Kanan, dali. Kanan, major, oh. Kanan, base. Kanan, makro. Makro, pasok mid, baka namatay, kumaliwa kayo. Dali, pasok mid, boy. Gawa pa kayo rito. Boy, pahil kayo. Pasok mid, light speed lang, SU nyo. Dali, dito nga. HR Phoenix nandun, dito lang tayo. Yun malapit, tawan. Yun malapit, makro ko lang. Tulak tayo 3 to tapos 1. Push na ba ito? Putang ina nyo. Gipa! Palag! Putang ina! Palag boy! Bilag! Kala niya ambulance! Tang ina! Ang dami ko na naman sa Edgar! Tang ina na! Bilag Tito Mick! Gago ka! Ayaw mo! Ayaw mo eh! Tinatawag na kita eh! Tang ina! Labas! Ando na yung Phoenix! Poke lang ina mo! Bobo! Tapak mid boy! Tapak mid! Tang ina, max range ang labanan, boy. Pwede kayo lumubog yung mga pang-brawler, ha? Tapak mid. Gago, hindi kayo maliligtas sa lubog. Ang dami ng iupuking ina. Tapakar nga. Tapakar, dali. Pasok R, boy. Pasok R, boy. Dali. Mabilis ang galaw lang to, ha? Repeat lang, boy. MH. Galaw tayo. 3, 2, 1. Tara, push na, boy. Mabilisan lang. Push na. Dali. Lower lang. Angat tayo, best kaliwat. Op. Tapal. Harap ko. Makro. Kasi Phoenix. Tangina tayo. Nabol gago. Andiyan yung Phoenix sa taas. Oh, sayang po. Tangina nito, ah. Harap. Ready, 1. Tulak, best. Tulak nyo na. Putang ina nyo. Gagi, nabol ako ni Rambutan, oh. Phoenix, anda na. Matuto na kayo magbasa ng clashing, boy. Hindi na kailangan i-report lahat. Putang ina mo. Sige, sakalin nyo ako makapangit. Giteng. Sasabayan kita, Teng. May HR pa 1. Up. Putang ina nyo. Super pass cut. Takboy. Rinil. Tangina mo. Akit dito. Nil. Nice MH. Tapak mid lahat na namatay. Takbo, Nil. Pukil. Bahala ka dyan. SP nyo na yan, boy. Tangina. Tumakbo na kabis. Pasok mid, boy. Patay si Teng. Bobo ka, Teng. Puking ina. Pasok mid. Tangina ng bagal kuminos. Pasok mid. Gago, nakagalaw na yung kalaban, oh. Esyon yun. Esyon yung tagabihin nyo. O, try MH, boy. Galaw, boy. Sa pas. Kaliwa. 3 to kaliwa. Dali. Kaliwa. Huwag nyo na silipin yung taas base. Sumunod kayo sa makro ko, boy. Kaliwa. Dali, makro ko. Damo, base. Damo. Alapin mo rin. Okay, damo. Pabilog na. Ito, 1. Up. Sarap, po. 2. Up. Diba? Lower agdan lang, bes, ha? Lower. Tatagos tayo. Makro ko. Tagos na. Dali, guys. Dali. Andiyan na sila. Makro ko. Inang layo pa pala, eh. Dito lang, boy. Reso pa tayo lang. Wala man namatay, ha? Ina, nire-report tayo ng mga pangit. Dali, baba tayo, boy. Ay, opo, wag. Tapal, boy. Bilog 3. Tulak, bilog. Baliliguran yung base. Tulak, bilog 1. Up. Tulak, bilog, ha. 2. Nice one. Puki lang ina, nakuha ko yung tight ni Panod. Tulak, boy. Tulak, bilog. Pasok alagad na matay. Wasak yung mga taka. Pasok, boy. Bilis. Bas. Bilisan nyo pumasok, bes. Yung Phoenix, ha? Sabi? Saan sila? MH, boy. Gago na balo yung chaos. MH, bes. Ina nung agso. Tara, pamid. 3 to pamid, Joy Gwen. Lower agdan, guys. Angat. Yung chaos. Angat, dali, mabubuntot ang kaya, aliban. 3 to tara, aliban, Phoenix 1. Up 2. Up, tulak, base, tulak 3. Up, tulak pa, boy. Tulak. Reso pa tayo, balik. Makro, guys. Tingin makro. Uy, dito na. Dumaan, bobo. Dito kami, oh. Oy, dito kami. RP Panot, GG. Puking ina nyo. Dito kami sa taas, mga tanga. Wait lang, bes. Dito lang tayo. Reso muna pa tayo, boy. O, tara. MH tayo, boy. MH, tara, upper mid. 3 to tara, mid. Dali. Papabata.
Ito, 1. Up. 2. Up. Linis muna. Linis. Linis pa. Tara, baba. 3. 1 skating na. Skating. Papal skating pa. Wala sisilip ng bilog. Papal macro. Ay, gumano ng macro ko, base. Puta, tara, bilog. 3. 2, tulak na bilog. 1. Up. Ay, gumano ng macro ko, boy. 2. Up, bilog, best. Pakilabog, guys. Pakilabog na. Pakilabog, guys, ha. Guys, pakilabog. Pasok medyo naman tayo. Baka agad. Putang ina, yung super fast cut. Hindi nagka-cut ng kuko. Puking ina mo. Pasok mid, boy. Pasok mid, guys. Pasok mid, dali. Pasok mid, boy. Papasukan tayo. MH nga, bilog. Pag kumpleto party, pitikan nyo. Pag hintayin nyo, pagkalaman. Pita mo na, uy. Uy, galawa. Spot. Putang inang autopods ko na. Spot, boy. Spot, uy. Skating na yan, guys. Spot lang. Makro ko. Ano mo? Naiipit yung alt ko, boy. Ready? MH tayo, boy. Hindi na alam. Para pupush itong mga kalaban, boy. Pwede na natin pushin to. Tara. 3, 2, tulak, bilog. Ready, 1. Up, Jesus for 3. Bang! Pukin ang ina mo. Patay ako. Ayaw nyo tumulak, base. Patay kayo. Katang ina. Sama-sama kayo sa kanan. Parang gago dyan, oh. Baka na ba yun? Tapak mid. Ulo. Gogo eh. Wait nga. Yung autopods ko, base. Kaya pala ako namatay. Tang ina mo. Tapak mid. 3 to pasok. Pasok ba yung image nga? 8, 7, 6, 5, 4, 3. Linis ha. 2, ready. 1. Pita mo na, bes. Okay, tutukan yung mga gumagalaw, bay. Kontingan liyan tayo, guys. Kontingan liyan lang, guys. Okay, bilog pa, boy. Bilog, bes. Yung mga gumagalaw muna. Putang ina mo, mamamatay si Lord Jesus. Super pass cut. Tang ina, ano yung sword din eh, ba? Lagi ako nag-miss doon, ah. Palabas na. Tama na yan. Labas na. Tapakil tayo. Ayan sila dyan, boy. Tapakil. Parang wala si Obob sa top, ah. Kawawa. Pasal, boy. Pasal, boy. At dito na lahat. MH Sabes! MH! Galaw, 3 to kanan. Dama pa pedes, boy. Di ako magpaganlihan dyan pag may maulit. Maulit yung iba eh. Balik lang, gasolinan, base. Gasolinan. Dali, yung Phoenix, boy. Bubuntutan tayo, gago. Gasolina. Natabutan dun eh. Ito. Wait lang, base, ha. Baka lumabas eh. Huwag mo silipin. Tara, 3, 2, tulak, base. Makro ko. Tulak, bilog, lubugin nyo agad, ha. Tulakan. Up yung Kenix, ulit, base, 2. Ayaw yung Kenix, boy. Lubog, likod, bilog, base. Dali, hindi pa ito po niya, sir. Bilangan nyo. Pakiramdaman. Game sense, ready, yan na, 1. Up. 2. Up. Likod, bilog, base. Reso patay tayo, pasok kayo agad, dali. Andiyan na yung kayas ba, likod, bilog na. Besi. Likod, bilog. Besi. Likod, bilog. Boy, tago kayo sa mga hindi tabol. Kaya dyan lang kayo sa bilog yung mga itabol. Pababs kayo. Press MH nga. Dito na, dikit na, Huminto sila, gago. Ayaw nila. Bumalik na mid-base. Ayaw nila, boy. MH ta. Habol tayo, boy. 3. Pamit, base. Pamit agad. Pamit agad, boy. Dali. Kalsada, boy. Kalsada. Papedes na. Boy. Bumalik. Gago, ginaya ako, boy. Papedes, boy. Papal. Gilang, ay lang. Papal, pedes. Tara, tulak, bilog. 3, 2, bilog, ha. Wala nang bubuka. Bilog lang. Ready, 1. Up. Ipa, 2. Up. Tulak, base. Tulak pa. Bilog. Bound, guys. Bound. Putang ina mo, risky. Risky talaga yung ginagawa mo. Lagi ka nababana ng karakter. Putang ina kay. Pasok mid, boy. 8. Atras. 7, 6, 5. Atras, boy. Dito lang, ha. Lumabas. Dito lang muna. MH, boy. Tulak. 3, 2, push. Ready, 1. Up. 2. Up.
Paldo si Panot. Atras ulit, atras. Rest lang patay dyan ha. Atras na boy, patay yung si 9 kills oh. Atras boy, dali, spot lang. Hindi skating boy, spot lang. Ayun oh. Pumasok sila oh, di ba? Sa isa lang, base. Kinang ina nyo. MH tayo boy. MH ulit ha. Bobo ba? Tutulak natin. 3, 4, push. Ready 1. Up! Pinornado oh. Pokin ang ina mo. Tinaichi, pinatay ako. Tulak nyo base. Tangina ng tornado ko na yan oh. Tulak! Bilog! Tapos sulap likod! Pasok mid na matay! Pasok mid! Wala na, nakakalimutan ko na naman. Kaliwa! HR oh! Ayun, sige, ayaw nyo magbilog. Patay kayo dyan, please! Ayaw nyo magbilog, may Phoenix pa yan! Best, bilog na! May mga swordsman, oy! Puking ina nga, dito na! Pasok mid na matay, papasukan tayo kayo, papayamage ako bilog. Pasok mid pa! Papayamage tayo, boy! Kanan, best, ha! Tara, 3! Tuwa, kanan! Kanan pa, lawaragdan! Makaro ko, best! Babay mo, abi. Babay mo. Ilang babay mo. Uy, lawaragdan lang, base! Dali! Umabal yung mga pagkapang natin. Dito lang, base. Dikit kayo sa Makaro, boy. Dito na. Makaro, base. Wait lang, ha. Ito pa sa ito. Lumabas. Harap, boy. Tulak. 3. Tatrapos 1. Up. Yun na, tornado in front, base, oh. Sige pa. Utang na, yoko na tumornado. Lala. Mamatay ako, kago. Tanginas, hindi mapigilan, eh. Palag. Kaya yung Phoenix gago na muli. Sige, takbo, bilog boy. Labas. Okay lang yan. Labas bilog. Tapak mid. Tapak mid lang guys ah. Wait lang. Paano ba ako? Wait lang, hindi pa. Mamaya. Tapak mid boy. Tapak mid lang ah. Tara, 3, 2, 1, pasok ba? Mista. Wait lang, 8, 7, 6, bilog ah. 5, 4, kalat na boy. 3, papalago. 2, ready. 1, up. Iipit na naman yung autopods ko ata. Hindi ako makamakaro. Di pa. Yung kayo sa. Linis pa. Phoenix ha. Gagaling ng spot ha. Napasok mid agad ba yung rest ha. Makro ko. Tutulak tayo skating best. Makro 3. Tutulak na Phoenix tulawan. Up. Gago ba kayo boy? Mga gago ata ito mga to no? Tang ina sasalubungin nyo ako. Ha? Tang ina nyo. Mga tanga. Skating boy. Pasok mid naman tayo. Dali pumasok SJ. Spot guys. Spot boy. Reso nyo yung mga tropa. Gago nahihilo ka bes. Wait nga. Nasasobara na ako sa hype. Tang ina kinakapos sa atahin boy. Tulak tayo bilog. Tara. Wait ah. 3, 2, 1. Tara push. Push na base 1. Up. Push na boy 2. Up. Tulak base. Tulak pa. Bes. Nasa loob na ako bes oh. Ako na lang ubus na ito. Ayaw nyo? Linis pa boy. 8, 7. Bilog lang ha. 6, 5. HR boy. 4. Pasok mid. 3, 2. Ready. 1. Up. HR best. HR 2. Tong. Ay. Sumigaw. Sorry. Kaya linis pa boy. Ay. Sumigaw na naman. Okay. Pasok mid boy. Dito sa dyan best ha. Pasok mid boy. Lumipat na sila. Magsisidyata sila. Pasok mid boy. Pasok mid pa. Putang. Anong yabang ko rin na MS tayo best. Tara 3 to. Tara baba. Gago. Makro! Ito. Wait lang. Tara baba. 3, 2, 1. Baba. Kaanan tayo ba yan? Ito, kaliwa. Ready 1. Up, tutok butas. 2. Up. Tulak pa. Tulak. Gago, nag-bis na naman ako. Putang inang yan. Dali, resto pa tayo. Gitna lang boy. Baka nandiyan na yung chaos ha. Gitna. Pasok kay gitna boy. Umarap kayo kaliwa. Umarap kayo L. Oh, umarap kayo mid boy. Dikit nga dito base. Dikit nga Mara. Dikit nga. Ikot-ikot yung camera nyo bes ha. Resto pa tayo guys. Reso ng 5G oh. Pareso muna. Mamaya tayo mo lang bes. Resto. Sige lang. Game, wala pa naman akong vision guys eh. Wait lang natin ito mga patay bes. Ayun, nakita ko na yung kalaban. Sige lang, papareso muna natin ito. Alam na pipitik na yun. Makiat L yung HR say. Sige lang. Ina mo, gana mag-report bro. Fake news naman yung report mo lagi. Reso nyo muna itong dalawa. Nagkasalpukan sa RB. Tagal. Preso na to. Putang ina. Favorite na to. Compress boy. Tagal ah. Kung MP yan boy, nareso na yan boy. Okay, siya nyo bis. Try Mista. Makro ko, par tayo. 3. Par.
Mid yan. At. Par, boy. Makrobes. Makro, angat na, R3. Kung angat na, diretso nyo bilog, dali, clashing boy. Angat, sa taas lang ha. Yan na, ready 1. Up, 2. Tulak, bis. Ipa, tulak pa. Hayaan nyo yung nasa kaliwat kanan, pa LPG ta. LPG, harap likod, bes. Makro, likod, 1. Up, dito sila risky, oh. Risky talaga yan, lagi ka nababa nun. Puking ina mo eh. Eh pa boy ha, pedes lang, ay ano lang, pat lang boy. Pat lang, reso patay. Reso patay, bes. Reso patay. Okay na, MS na, bes. Baba, 3. Tuan, baba. Pasukin nyo kaliwa, bes ha. Tulak, Phoenix, 3. 2-1, tulak. Tang, ina mo, napensa ko. Tulak, bes, sorry. Tulak. Putang ina mong hagdan, min. Linis pa. Dahil namatay. Bangon nyo na, boy. Pamit tayo, low mid. Sa kayo. Angat, ito, tapal 1. Up, yari tayo, bes. 2. Up, gay. Gago, nakuha pa ni Sayo man, oh. Palag pa, boy. Palagpage. Pakiyunga ako niyan. Tulak nyo na, bes. Low mid. Bangon na yung mga namatay, bes. Bangon na. Gay, low mid. Hindi yan makapag-siege, boy. Tapak mid agad. Bangon na. SP na, guys. Tapak mid na. Tapak mid. Di, abutan Mid pa yan. Phoenix ay ah. Gilang. Tapak mid ta. Tapak mid. Tara, 3. Tantra, pasok mid, boy. Pasok mid. 8. 7. 6. 5. Damage, bes. Baba, 3. Tuan, baba. Umangat yung Phoenix. Putang ina mo. Kaya linis muna, atar muna. Linis muna, hayaan nyo yung siege boy. Okay na, wala pa alam dyan. Baba, 3. Uy, 3. 2, 1, baba, bis. Baba. Makro ko lang ha, makro ko, bis, harap likod. Makro ko, harap likod, angatin natin Phoenix boy, dali. Makro ka, harap Phoenix muna, harap taas. Harap taas, iniipit talaga na tayo na itong pangit na to. Makro ka, bis. Uy, bro, bobari ito, tangin naman ang ginagawa mo dyan. Bababa tayo, bis. O tara, 3. Tuan, baba, harap ha. Harap butas boy, harap. Makro ko, harapan. Harap bis, butas. Gago. May Phoenix sa taas, oh. Tulak nyo na kayos, boy. Phoenix, Sara, diwan. Upgame, ipitin nyo ako nang ipitin. Putang ina nyo. Maamoy bayag na yung mga yan, boy. Talag pa, boy. Tangin na, boost pa yung dalawa. Tangin na, magsama-sama na kayong lahat. Pukin ang ina nyo, alam mag-isa. Talag pa, boy. Yabang na. Love this. Okay na, reso pa tayo, boy. Tangin na, yun na yun. Ay, wala pala umega sa inventory, boy. Reso pa tayo. Walang patay. Tangin na, inipit tayo, bis, ah. Compress, hindi ko na nakita. MH boy. MH. Hindi, meron ng mega base na sa locker. Saan yan? Mid angat. 3 to angat 1. Up. Angat boy. Pang na si Awit oh. Angat pa. Angat. Ready. 1. Up. Up. Skating lang bes. Skating lang. Phoenix ha. Skating. 3 to harap 1. Up. Skating boy. 2. Up. Tulak bilog. Tulak na bilog, please. Dali. Balik, 3. Tuan balik skating boy, reso patay. Skating lahat. Skating, dali. MH tayo, best. MH, bababa tayo, nagsisiege na. MH. Nakara ka? Tara, 3 to, tara, baba. All in siege boy, ha. Wala, hindi abot. Tangkinan. Tagal natin. Baka lang yan. Tapak mid, boy. Mga bobo! Tapak mid. Straight on trapasok mid. Kailangan nila yan eh. Tapak mid. MH tayo, best. Tara, 3. Tuwan, tulak. Baba. Baba. Basic lang yan, boy. Kaso sing bilang eh na. Baba, base. Baba. Kaliwa, boy. Kaliwa. Nagtatago lang sa residential yung base. Kaliwa pa. Lubog pa kaliwa, may ipit tayo ng Phoenix pala. Mali. Makro, pasok gitna muna kaliwa. Pasok gitna, bes. Pasok. Yung swordsman nga doon kayo sa gitna dumaan. Tara, tulak tayo, butas boy, kaliwa. Makro, residential, 3. Tuwan, tara, tulak nyo, bes. Ready 1. Tutok butas lang, 2. Si Obi po. Putang, walang puman. Uy, ipit na naman ng akin pa. Tulak pa, boy. Linis pa. Linis pa. Bangon na, bes. Wala magre-reso, ha. Bangon na. Ayun na, Phoenix, oh.
SP nyo na, boy. Mamatay lang din kayo sa Phoenix. Tapak mid, boy. Tapak mid. Tapakar, bes. Tapakar, gago, nagmamadali sila sa kanila si Chok. Tapakar, 3, 2, 1, paso R, boy. Paso R. Dali, paso R. Dali, okay, box na, tatak ba yan, boy? MH nga. MH repeat lang, boy. Tulak tayo, tara, 3, 2, 1, tara, tulak, bes. Tulak, 1. Ito sila, Rexot. Tulak pa 2. Okay, upper lang, ha. Upper lang. Cut nyo pa nga, baba pa nga. Cut nyo pa, ready 1. Ito. Ipa. Baba pa, boy. Makro ko, papal. Pakapal, pupusin natin to, bes, ha. Ready. Tutok butas, ha. Tara, 3, 2, 1, tara, push, boy. Ready, 1. Gago, sino yung maumikot dun, bes? Ang layo. Walang Nagsisi commander, siya HR ah. Yan yung pinapabakas ko lang, boy. Tayo kukuha niyan. Reso pa tayo. Reso nyo nga, bes. Pareso ko. Commander nga. Pareso. Wala. O, trap. MH nga. All in siege. 3. Contra siege yun. Hindi ko makikita yan, bes. Siege nyo, boy. Hindi ko makikita, bes. Wala ako, boy. Bawasan nyo lang. Bawasan nyo pa. Babalik kayo sa pinanggalingan kanina, ha. Tara, 3, 2, 1. Balik na, bes. Ilan buhay? Patay ako. Patay scouter ko. Walang nagre-reso sa akin. Kalate. Design. Ilang? Harap kayo mid, boy. Harap mid. Kakat niyan, boy, ha. Harap mid. Wala pa rin nagre-reso sa akin, boy. Harap mid, boy. Wait lang, bes, ha. Wait lang. Pareso lang, ha. Compress, boy. Patay. Mamatay kayo dyan, bes. Puta. Ginang kukulik niya, boy. Sabing wait lang. Compress ka, image ka tayo, bes. Image. Nakaraw, guys. Wait lang. Wala pa aming image, boy. Wala pa ang command, ha. Tara, kaliwa, bes. 3. Tara, kaliwa. Ululin natin to, boy. Kaliwa. Oh, papa! Atras, boy! Makara, base! Dikit nga! Dikit lang kayo, walk lang, base! O, pasok gitna, kaliwa! 3 to pasok! Huwag kayo dyan naman sa gitna, boy! Pasok lang dito! Yeah, pasok lang, base! Nauulo na naman sila! Dito nga kayo sa makara! Isa pa! Ay, tangin na yung HR, base! O, tara! Babakas tayo, siege, ha! Dito kayo dumikit, boy! Tara! 3 to bawas, siege, boy! Dali! Bawas, siege, boy! Atras nga! Lumipat yung Phoenix! Atras, boy! Dito kayo babalik, base, sa makro ko! Tingnan nyo agad, dito tayo babalik, boy. Kanan nga, boy! Makro! Push natin, Phoenix! 3, 2, 1, tara! Tulak, Phoenix, boy! Tulak! Wala! Op! Hinto, kanan! Hinto! Nasa likod natin, ha! Nasa likod, boy! Gilang, kalma lang. Pinatay nila yung hinta. Ang bobo ng Phoenix kasi dumidikit, eh. MH, boy! Kapres mo na, Gar! MH! Tara, kaliwa! Balik! Wala pa MH, ha? Balik kaliwa! 3 to, tara, balik kaliwa! Balik ko! Pasok kaliwa, boy! Pasok kaliwa! Pasok! Gitna lang dito, bes, ha? Tara, 3, 2, 1, tulak, 1! Up, gago! Nakatulak na, 2! Up, tulak na, bes! Tulak na! Putang ina! Okay, bigay sa Phoenix, bes! Okay, tulak pa! Tulak, linis! Makareso ba? Nagsiswitch ba? Okay pa, linis pa, boy! Wag na magreso, boy! Baka na! Bilis, tapak mid, boy! Tapak mid! SP na! Gago, hindi po MH, boy! Pasok nga! 3, tara, pasok! Dali! Tang, inang Phoenix, binawasan lang! MH tayo! Repeat MH lang, bes, ha! Gagalaw agad tayo! Tara, baba! In 3! Nice one! Tang ina mo. Gago ka ba? Tapak mid, boy. Tapak mid. Ganyan sila. Tapak mid. May image pa tayo. Pakalawa, bes, ha? 3, tara, pasok mid, boy. Pasok mid. Tara, image, bes. Bawasan natin. Kaso baka malasap lang, bes. Baba, 3, 2, baba. Ito na. Ayaw mo sila bumawas. Baba. Okay, babawasan lang natin. Baba. Tara, bawasan natin si Chibay. Boss. Bigyan natin sa kayas. Tropa natin sila. Boss pa, boy. Atras, ha? 3 to, atras. Atras, bis. Bawasan lang natin para may laro sa may kilig yung last minute. May kilig na. Trabaho ulit, boy. 3, trabaho si Siege. Wala na. Atras na, wag na. 14 seconds, wag na, langanin na. Kakalas tayo, boy. Pasok kanan, best. 3, pasok kanan. Pasok kanan, red 1. Up, may kilig. Puking ina nyo, anong kilig? Ubus kayo, mga boba. Nice, dude. Kilig. Ay, na. Tang ina mo. Na 300 ay may maraboy. Stress.
Dahil stress ah. Sarap pala na ng ginagawa nyo ah. Panis ka, panot, tang ina mo, tapuan ako. Tanga, nagsisetter ako. Kuha mo nga lahat tira ko eh. Ayop ka. Ina mo. Dul.